A similar hardship as putting a flag on the top of the Himalaya. Very curious boy. Today morning I follow that this boy is very curious and risky work in here. He also make a flag using the banner, wastage banner, and then he try to here make two flag and display here. সকালে আমি লক্ষ্য করলাম এই ছেলেটা এইখানে একটা ফেলে দেওয়া ব্যানারকে সে পতাকা বানানোর জন্য চেষ্টা করতেছে এবং এইখানে এই বাঁশের উপরে সে এমন রিস্ক নিয়ে হিমালয় পর্বতে ওঠার মতো এবং সেখানে ফ্ল্যাগ লাগিয়ে আসার মতো সে চেষ্টা করতেছে। ধন্যবাদ সকলকে, এটা খুব রিস্কি।